Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarikór last rait. Onoráre bicí mozbuti hotá, ziyánot mazé Rohingyar folafol ziyán behétor bicí bála. Busidongot guñça dine din bór larái soler enkor. Bormar sorkari zibá telibicónottú hoódde Busidongor mazé guñça dine din bór larái soler enkor. Ar Busidongottú duwá tinnúa fulicó dóri niyói enkor. Háilla borulata hoór, lekin mutaakkid hoóide yían yá hoódduwa. Te yar bade fattar killa diyan tinnan zadi madi báñgi felaiyé, híinolla bóli Moge kiccú háwa urar. Tongkuriyattí ziyán sairgán korib 15-16 gán zaáñs, zaáñsor bútore zaáñs udda, zaáñsor bútore zaáñs asé, zaáñsor bútore garí asé, nebiwa. Korib 15-16 gán enkor, hoóite de bicí. Tara ene kissú ezzatot diyan sairgán, diyan sairgán engun engun gorí ere ancto gán foijjonto gone, héçe bútore korib de asé, dóro na, guñça boraiya, 18-19 gán zaáñs. Nebi, nebi. Ehón wokto soledde ibár mazé Raciyattú pelin kiner Bormar sorkare. Raciyattú pelin kiner Bormar sorkare. Tóile yar baade aiyó ar Kuriyattú zaáñs kinné de, nebi kinné de iín honókiye hoóiyo nofaré. Aijjó hodún thiañr kinné híinó dam nóho. Aijjó hodún thiañr kinné híinó dam nóho. Bana zaiyóre solai ainné goi de. Ek bosóror bútore yá. 2018-r mazé Tongkuriya loi itará loiyóre hotábattára óiye. Ehón de asé banaiyóre korib diyé gái eddúror mazé. Héndilla mozbuti goríyoré zodi tará cisiyán goríyoré, koumor muúntu loi aiccé, duniyaiye nozane fán goríyoré, sáfe furaiya. Helikaptaró bútore asé, baáttu dahá zar. Bímmeni helikaptar ziín nebir mazé bañdá undá lage, dare helikaptaró asé. Decór bútore manúic maribálla saman toiyar gorér. Nebi ziín kini ainné híin doriyar mazé soler. Iín manúic decór bútore asé de iín maribálla. Añára hoddúrot así? Añára dúr dórile ki gorí farim hoódde cisiyánoré gom gorí báfi soó. Añára dóriyoré hoddúr gorí fariyum, ar añárattú dóitte keéngorí dóra foribó. Yiánoré demak estemal goillé gom bicí. Naki duniyairé beráiyoré dóriyum, naki añára nize dóriyum. Tóile Busidongot mazé maramarir zoriya e bagiye ze manúic dóri loi giyói, e bagiye ze manúic dóri loi giyói, manúic híin ze murat aijjé, hé murat mazé Bormar sorkare bum mari, Bormar sorkare bum mari, bonduk mari, manúic híin mari félaiyé en hoóra. Héçe uggúa manúic mari félaiyé de, uggúa manúic dóri loi giyé, zibá NLD partir Busidongor ugathá. Hítar gaar mazé bum fori át theng siri giyói en hoór, íte forane baki asé. Híte zaat mazé Onsenganir fóti Nezairlenot foijjonto gílgoi. Onsenganir fóti íte ICJ foijjonto zaiyóre sáñt di aiccé de manúic Busidongor mazé. Ítare dóri ni, dóri ni óide yíanor mazé militariye bum maijjé, bonduk maijjé, guñça din. Bec manúic, ezzon duizon no, bec manúic nuksan óiye en hoór. Tóile dóri niyé de éçe bútotte aró kissú manúic nuksan óiye en hoór. Aró kissú manúic de asé ziín dóri loi giyói, taráre sáisiyot gorér, ze faárot mazé raikké, Borma sorkare e faárot guli maijjé de éçe, bum maijjé de éçe, toi ene aam manúic mara giyé. Aró Busidongor uore Tombazaror mazé bodoli óiye de duwá tinnúa fulic, Lawaka. Héndilla duwá tinnúa fulicoré dóri loi zaiyóre Tará e bagi ókkole sáik gorér en hoór, tarár gat no foré iín. Sáik gorér mogor tarár gat no foré. Híin sorkari fulic. Tóile aziyar hotár mut, e bagire Bormar sorkare hoddúr cañs di raikké hoódde cis yián eriya. Ziín manúic dóijje, tinzon dóijje dé, tom bazar zadde buçí anottú. Am maincóre no dóre. Bana lawaka fulic tinzon basiyóre loiyé dé. Hé tinzon iín tin mikkáttu aiccé dé. Hé tinzone loiyé am manúic dura di félaiyé. Tará manúic hoçé hoçé banaiyé. Hoddúr hoñt di raikké ítarare. Añárar gínoré 12 gónda, 3 din, 3 din. Ogostor, 25 Ogos óite dóri, e 35 Ogos fán 10 dinor bútore Arkanore añárare fazi gorí diya óiye. Lekin tarare aijjó foijjonto enguriyóre cañs goródde udda aijjó kessú no goré, mogore. Kessú no goré. Rohingyar hísafe 5%, 100% or mazé 5% udda kessú no goré Bormar sorkare. Aró ki hoó tará añárare zulum gorér en hoó? Ki hoó? Añárare zulum gorér en hoó. Rohingya yó uggúa, ei foijjonto uggúa keñsa militeri dóri ainné né? Uggúa keñsa militeri dóri ainné né? Héndilla loizar goi de eçe aguwa gorí dóri ore ainné né? Endilla dóri loiza fán gorí ore, dóra de fán gorí, héng gorí zaró, uggúa lawaka zadde, honó sikiuriti sára, buçot gorí zargói de. Uggúa lawakar fulic zadde, tinzon, honó sikiuriti sára. Hé, ene buçot gorí zargói de tom bazar mazé. Ítara age oinno oinno ettí de asé, Mongduttú ekzon froñ óiye, ekzon Busidongottú aiccé, ar ekzon Rasidongottú aiccé, héndilla tinzon tin zagattú aiccé de. Toi buçot gorí ore uor uçór goi de. Froñ ene agelót óiye, toi ítara zadde, Busidongottú zadde uor mikká, héndilla mazé dóri felaiyé de. Honó sikiuriti sára, kessú sára. Hé durot zadde, hé ene mane, céri kura oddo, uggúa céri kura oddo tuwa foré. Uggúa céri kura oddo tuwa foré. Tuwaiyóre lorai loon no fai. Iín hodún sorkari manúic. Híinore ene kura sodor fán dóri ore loizar goi. Iín hodún sorkari manúic, ene kura sodor fán dóri ore loizar goi de. Honó hotá nái. Sorkarottú yó honó hotá nái. Endilla gorí ore dóri loizai goi faredde, sorkarottú yó honó hotá nái. Iínore ene keén lage? Ettefak semikká lage né? Koum kessú maincóttu no laibo. Kiyólla Mogor guháiye de ziín asé, híinottú kessú no laibo. Beci marer mamma laibo. Beci fuçer, beci marer, beci dhoóñr dhoóñr bum marer, gaat no foré fán gorí gorí marer, musolmanor farat marer, híba borabor thíki forer, helikaptar loi marer, borabor thíki ore musolman ziyót asé híyot forer, ar durottí gáñthittú marer, musolmanor górot fure oin dóre oin zoli zargói, lekin Mogor gaat no foredde yían, ó, Mogor guháiye de ítattú honó foriso nái. Mogor guháiye de ítattú honó nái. Musolmanor gaat forer, musolmanor górot forer, musolmanor gorut, sóolot, januarot beggúa forer. Thíki thíki forer. Mogor gaato no forer, Mogor de asé giyato no forer, eriyato no forer. Guháiya Rohingya uggúa asé de, ítattú honó giya nái. Íte hoódde ki no, beci marer hoódde Mogore íte en hoór. Iín ettefak, ettefak. Iín fura ettefak. Tinnúa lawaka ítarattú bonduk asé né? Héne kéne dóri loi gelgói. Héne kéne dóri loi gelgói. Loi zaiyóre sáikken gorí gorí farer. Uggúa NLD partir ugáta buli hoór, héne kéne dóri ore loi gelgói. Uggúa MP, MP mori giyói bóle buk maijjé dé éçe. Busidongor. Buk maijjé dé éçe, saikot mazé, óçe mura bútore raikké, hé faárot zaiyóre buk maijjé, MP mori giyói bóle. Aró beci manúic mori giyói en hoór. Hítare kéne dóri loi gelgói, keéngorí dóri loi zaibaile, ítarattú sikiuriti nái. Ettefak se zadde no né, ekkán kiyal goille ettefak se no né. E bagi, aijjó hou decótti dóriyoré héngorí nuksan goijjé de yián hoó. Mog héngoríyoré, decót tái no fare fán goríyoré, maijjé de yián hoó. Hoçé iín manúic? Na tarálla mair asé, na tarálla moot asé. na tarálla honó ekkán nuksan asé. Iín bekkún ettefak asé. E bagire militeri edde Moge banaiyé de yián, itará thaime thaime zai zaiyóre háziri der goi de yián, iín bekkún ettefak asé. Añár koumottú bicí dil lage. Bicí tará tará maramari diyé fán lage. Bicí issá fulicor training diya, e bagir mazé manúic asé de, fulicottú giyé de, eçé age fulice training di félaiyé ítarare, militariye training di félaiyé ítarare, kintu zai zaiyóre oçé bonibó golla. Biccác goró, ekin goró, koumolla ham goró. Dóri loi zargói, marer, bum marer, iín bekkún misá hotá. Zedún ham gorér hítara iín bekkún ettefak loi gorédde, manúic no morer. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.